La radiodiffusion-télévision française présente, sous le haut patronage de Monsieur le ministre de l'Éducation nationale, Le théâtre et l'université, une émission de Philippe Deschartres. Vous entendrez aujourd'hui, dans un découpage radiophonique, la tragédie de Jean Racine, Phèdre, jouée au Palais de Chaillot par le Théâtre national populaire, avec la distribution suivante. Thésée, fils d'Égée, roi d'Athènes, Alain Cuny. Phèdre, femme de Thésée, fille de Minos et de Pasiphae, Maria Casares. Hippolyte, fils de Thésée et d'Antiope, reine des Amazones, Roger Molien. Aricie, princesse du sang royal d'Athènes, Simone Bouchateau. Théramène, gouverneur d'Hippolyte, Jean Villard. Énone, nourrice et confidente de Phèdre, Lucienne Lemarchand. Ismène, confidente d'Aricie, Clotilde Joanneau. Panope, femme de la suite de Phèdre, Monique Herman. Régie de Jean Villard. Veuillez écouter tout d'abord un avant-propos de Marcel Giraudet. Le Théâtre national populaire vient de présenter Phèdre à Paris et les avis se sont partagés. Les uns sont enthousiastes au nom de l'art et de la création dramatique, les autres critiquent avec cruauté une réalisation qui ne laisse personne indifférent. C'était un devoir pour nous d'offrir à nos auditeurs à la fois cette interprétation de la pièce la plus inquiète de Racine et le débat où Jean Villard s'explique sur l'essentiel de son travail d'homme de théâtre. Phèdre est une tragédie sans accessoires. Seule la chair et le drame qui rampe à l'intérieur de ces personnages trop humains sont valables. À quoi bon raisonner, à quoi bon commenter? Phèdre vit dans tous les cœurs où l'amour prend la forme éclatante des réalités charnelles. On a voulu que Phèdre soit une tragédie solaire, un symbole de la lutte de la lumière et de l'ombre, de la dualité passionnelle. Plus sûrement, c'est une pièce dionysiaque, relevant de la haute inspiration du paganisme, où l'épuration des passions, chère à Aristote, s'exécute sans aucune lâcheté, dans le silence des morts superbes et dans l'achèvement volontaire des grands destins. Car Phèdre se suicide, après avoir vaincu le désespoir et la vengeance par sa propre passion, après avoir renoncé à se vaincre elle-même, après avoir compris que la seule victoire possible, c'était la conquête de la lucidité, l'aveu de sa déchéance sociale. Chez Euripide, pas de péché, pas de rachat. Chez Racine, la connaissance rejointe éprouve l'innocence. Maria Casares, dans ce rôle écrasant, laisse aux spectateurs l'impression qu'ils sont indiscrets. La complexité et le réalisme de son jeu font tout le reste. Jean Villard a monté Phèdre dans le vaste décor de tenture noire. Une seule banquette au milieu de l'immense scène. Les costumes sont assez composites. Phèdre vert et or, Théramène gris-bleu, Hippolyte en orige rouge, Thésée en gris-vert. Rarement, les acteurs sont immobiles. Et, selon des mouvements très étudiés, un décor changeant de ballet, pourrait-on dire, se construit au long des scènes à l'aide des personnages en action. Il est sûr que la mise en scène de Villard est en rupture avec les conventions muséographiques du théâtre classique. Mais elle explicite le texte et donne, à l'échelle du Palais de Chaillot, le meilleur de ce qu'on en attendait. Voilà longtemps déjà que pour un audacieux voyage, Thésée a quitté Trézène, sa capitale. Le bruit court de par la Grèce que le roi est descendu vivant aux enfers et qu'il ne reviendra pas du rivage des morts. Hippolyte, son fils, veut partir à sa recherche. En vérité, le prince fuit la jeune Aricie qui a su émouvoir son âme, cependant rebelle à l'amour. Or, Aricie est de la race maudite des Palantides, et prisonnière à la cour, nul prince grec n'a le droit de soupirer pour elle. Mais l'épouse de Thésée, Phèdre, brûle d'un amour adultère et incestueux pour Hippolyte, que jusqu'alors elle a faim de haïr. Brûlée de passion, épuisée de honte, prête à mourir, Phèdre se laisse arracher son secret par sa nourrice Énone. C'est à ce moment que la Grèce apprend la mort de Thésée. Énone persuade alors Phèdre qu'elle doit vivre et que maintenant elle peut légitimement déclarer son amour à Hippolyte. Mais la mort du roi pour Hippolyte et Aricie change aussi le cours des choses. Il s'avoue un amour qui devient possible. À peine
se sont-ils révélé leur tendresse que Phèdre paraît devant Hippolyte. On dit qu'un grand départ vous éloigne de nous, Seigneur. À vos douleurs, je viens joindre mes larmes. Je vous viens pour un fils expliquer mes alarmes. Mon fils n'a plus de père, et le jour n'est pas loin qui de ma mort encore doit le rendre témoin. Déjà 1000 ennemis attaquent son enfance. Vous seul pouvez contre eux embrasser sa défense. Mais un secret remords agite mes esprits. Je crains d'avoir fermé votre oreille à ses cris. Je tremble que sur lui votre juste colère ne poursuive bientôt une odieuse mère. Madame, je n'ai point des sentiments si bas. Quand vous me haïriez, je ne m'en plaindrai pas, Seigneur. Vous m'avez vu attaché à vous nuire. Dans le fond de mon cœur, vous ne pouviez pas lire. À votre inimitié, j'ai pris soin de m'offrir. Au bord que j'habitais, je n'ai pu vous souffrir. En public, en secret, contre vous déclaré, j'ai voulu, par des mères, en être séparés. J'ai même défendu, par une expresse loi qu'on osa prononcer, votre nom, devant moi. Si pourtant à l'offense on mesure la peine, si la haine peut seule attirer votre haine, jamais femme ne fut plus digne de pitié, et moins digne, Seigneur, de votre inimitié. Les droits de ses enfants, une mère jalouse pardonne rarement au fils d'une autre épouse. Madame, je le sais, les soupçons importuns sont d'un second hymen les fruits les plus communs. Tout autre aurait pour moi pris les mêmes ombrages, et j'en aurais peut-être essuyé plus d'outrage. Ah, Seigneur, que le ciel, j'ose ici l'attester, de cette loi commune a voulu m'excepter. Qu'un soin bien différent me trouble et me dévore. Madame, il n'est pas temps de vous troubler encore. Peut-être votre époux voit encore le jour. Le ciel peut à nos pleurs accorder son retour. Neptune le protège, et ce Dieu tutélaire ne sera pas en vain imploré par mon père. On ne voit point deux fois le rivage des morts, Seigneur. Puisque Thésée a vu les sombres bords, en vain vous espérez qu'un Dieu vous le renvoie. Et l'avare Achéron ne lâche point sa proie. Et que dis-je? Il n'est point mort puisqu'il respire en vous. Toujours devant mes yeux, je crois voir mon époux. Je le vois. Je lui parle et mon cœur. Je m'égare. Seigneur, la folle ardeur malgré moi se déclare. Je vois de votre amour l'effet prodigieux. Tout mort qu'il est, Thésée est présente à vos yeux. Toujours de son amour, votre âme est embrasée. Oui, prince, je languis, je brûle pour Thésée. Je l'aime, non point tel que l'ont vu les enfers, volage adorateur de 1000 objets divers, qui va du dieu des morts déshonorer la couche. Mais fidèle, mais fier, et même un peu farouche, charmant, jeune, traînant tous les cœurs après soi, tel qu'on dépeint nos dieux, ou tel que je vous vois. Il avait votre port, vos yeux, votre langage, cette noble pudeur colorait son visage, lorsque de notre crête il traversa les flots, digne sujet des vœux des filles de Minos. Et que faisiez-vous alors? Pourquoi, sans Hippolyte, des héros de la Grèce assembla-t-il l'élite? Pourquoi, trop jeune, encore ne pûtes-vous alors entrer dans le vaisseau qui le mit sur nos bords? Par vous aurait péri le monstre de la Crète, malgré tous les détours de sa vaste retraite. Pour en développer l'embarras incertain, ma sœur, du fil fatal, eût armé votre main. Mais non! Dans ce dessein, je l'aurais devancé. L'amour venu d'abord inspirer la pensée. C'est moi, prince,
secours vous eût du labyrinthe enseigné les détours. Que de soin. Écoutez cette tête charmante. Un fil n'est point assez rassuré votre amante. Compagne du péril qu'il vous fallait chercher, moi-même, devant vous, j'aurais voulu marcher et faire au labyrinthe avec vous descendu. Ce serait avec vous retrouvé ou perdu. Dieu, qu'est-ce que j'entends? Madame, oubliez-vous que Thésée est mon père et qu'il est votre époux? Et sur quoi jugez-vous que j'en perds la mémoire, prince? Aurais-je perdu tout le soin de ma gloire? Oh, madame, pardonnez, j'avoue en rougissant que j'accusais à tort un discours innocent. Ma honte ne peut plus soutenir votre vue, et je vais... Cruel, tu m'as trop entendu. Je t'en ai dit assez pour te tirer d'erreur. Eh bien, connais donc faire toute sa fureur. J'aime. Ne pense pas qu'au moment que je t'aime, innocente à mes yeux, je m'approuve moi-même. Ni que du fol amour qui trouble ma raison, ma lâche complaisance et nourrit le poison. Objet d'infortune et des vengeances célestes, je m'abhorre encore plus que tu ne me détestes. Les dieux m'en sont témoins. C'est Dieu qui dans mon flanc ont allumé le feu fatal à tout mon sang. C'est Dieu qui se sont fait une gloire cruelle de séduire le cœur d'une faible mortelle. Et toi-même, en ton esprit, rappelle le passé. C'est peu de t'avoir fui, cruel. Je t'ai chassé. J'ai voulu te paraître odieuse, inhumaine. Pour mieux te résister, j'ai recherché ta haine. De quoi m'ont profité mes inutiles souhaits? Tu me haïssais plus. Je ne t'aimais pas moins. Tes malheurs te prêtaient encore de nouveaux charmes. Je languis, je séchais dans les feux, dans les larmes. Il suffit de tes yeux pour t'en persuader. Si tes yeux un moment pouvaient me regarder. Que dis-je? Cet aveu que je te viens de faire, cet aveu si honteux, le crois-tu volontaire? Tremblante pour un fils que je n'osais trahir, je te venais prier de ne le point haïr. Faible projet d'un cœur trop plein de ce qu'il aime. Hélas, je ne t'ai pu parler que de toi-même. Venge-toi! Punis-moi d'une odieuse amour! Digne fils du héros qui t'a donné le jour, délivre l'univers d'un monstre qui t'irrite. La veuve de Thésée, ose et Hippolyte. Crois-moi, ce monstre affreux ne doit point échapper. Voilà mon cœur. C'est là que ta main doit frapper. Phèdre garde l'épée d'Hippolyte contre sa poitrine, et Œnone l'entraîne. Hippolyte reste interdit. Cependant, les cris du peuple annoncent le retour du roi Thésée, une fois encore vainqueur de son aventure. Phèdre, éperdu, remet son sort dans les mains de sa nourrice, et Thésée, au comble de l'horreur, apprend de la bouche mensongère d'Œnone qu'Hippolyte a tenté de séduire Phèdre. Oh, qu'est-ce que j'entends? Un traître, un téméraire, préparait cet outrage à l'honneur de son père. Avec quelle rigueur, destin, tu me poursuis. Je ne sais où je vais, je ne sais où je suis. Ô tendresse, ô bonté trop mal récompensée, projet audacieux, détestable pensée, pour parvenir au but de ces noirs amours, l'insolent de la force empruntait le secours. J'ai reconnu le fer, instrument de sa rage, ce fer dont je l'armais pour un plus noble usage. Tous les liens du sang n'ont pu le retenir. Et Phèdre différait à le faire punir. Le silence de Phèdre épargnait le coupable. Phèdre épargnait plutôt un père déplorable.
honteuse du dessein d'un amant furieux et du feu criminel qu'il a pris dans ses yeux, Phèdre mourait, Seigneur, et sa main meurtrière éteignait de ses yeux l'innocente lumière. J'ai vu lever le bras, j'ai couru la sauver. Moi seul, à votre amour, j'ai su la conserver. Et craignant à la fois son trouble et vos alarmes, j'ai servi, malgré moi, d'interprète à ses larmes. Le perfide! Il n'a pu s'empêcher de pâlir, de crainte en abordant, je l'ai vu tressaillir. Je me suis étonné de son peu d'allégresse, ses froids embrassements ont glacé ma tendresse. Mais ce coupable amour dont il est dévoré dans Athènes, déjà s'était-il déclaré? Seigneur, souvenez-vous des plaintes de la reine. Un amour criminel causa toute sa haine. Et ce feu, dans 13 haines, avons recommencé. Je vous ai dit, Seigneur, tout ce qui s'est passé. C'est trop laisser la reine à sa douleur mortelle. Souffrez que je vous quitte et me range auprès d'elle. Oh, voici, grand Dieu, à ce noble maintien, quel œil ne serait pas trompé comme le mien? Faut-il que sur le front d'un profane adultère brille de la vertu le sacré caractère, et ne devrait-on pas à des signes certains reconnaître le cœur des perfides humains? Puis-je vous demander quel funeste nuage, Seigneur, a pu troubler votre auguste visage? N'osez-vous confier ce secret à ma foi? Perfide, oses-tu bien te montrer devant moi? Monstre qu'a trop longtemps épargné le tonnerre, reste impur des brigands dont j'ai purgé la terre. Après que le transport d'un amour plein d'horreur jusqu'au lit de ton père a porté sa fureur, tu m'oses présenter une tête ennemie. Tu parais dans des lieux pleins de ton infamie et ne vas pas chercher ces incels inconnus des pays où mon nom ne soit point parvenu. Fuirai! Ne viens point braver ici ma haine et tenter un courroux que je retiens à peine. C'est bien assez pour moi de l'opprobre éternel d'avoir pu mettre au jour un fils si criminel, sans que ta mort encore, honteuse à ma mémoire de mes nobles travaux, vienne souiller la gloire. Fuis! Et si tu ne veux qu'un châtiment soudain t'ajoute au scélérat qu'a puni cette main, prends garde que jamais l'astre qui nous éclaire ne te voit en ces lieux mettre un pied téméraire. Fuis, dis-je, et sans retour, précipitant tes pas, de ton horrible aspect purge tous mes états. Et toi, Neptune, et toi, si jadis mon courage d'infâmes assassins nettoya ton rivage, souviens-toi que pour prix de mes efforts heureux, tu promis d'exaucer le premier de mes vœux. Dans les longues rigueurs d'une prison cruelle, je n'ai point imploré ta puissance immortelle. Avare du secours que j'attends de tes soins, mes vœux t'ont réservé pour de plus grands besoins. Je t'implore aujourd'hui, venge un malheureux père, j'abandonne ce traître à toute ta colère, étouffe dans son sang ses désirs effrontés. Thésée à tes fureurs connaîtra tes bontés. De l'amour criminel, Phèdre accuse Hippolyte. Un tel excès d'horreur rend mon âme interdite. Tant de coups imprévus m'accablent à la fois qu'ils m'ôtent la parole et m'étouffent la voix. Traître, tu prétendais qu'en un lâche silence, Phèdre ensevelirait ta brutale insolence. Il fallait, en fuyant, ne pas abandonner le fer qui dans ses mains aide à te condamner, ou plutôt il fallait, comblant ta perfidie, lui ravir tout d'un coup la parole et la vie. D'un mensonge si noir, justement irrité, je devrais faire ici parler la vérité, Seigneur. Mais je supprime un secret qui vous touche. Approuvez le respect qui me ferme la bouche. Et sans vouloir vous-même augmenter vos ennuis,
examinez ma vie et songez qui je suis. Quelques crimes, toujours, précèdent les grands crimes. Quiconque a pu franchir les bornes légitimes peut violer enfin les droits les plus sacrés. Ainsi que la vertu, le crime à ses degrés. Et jamais on n'a vu la timide innocence passer subitement à l'extrême licence. Un jour seul ne fait point d'un mortel vertueux un perfide assassin, un lâche incestueux. Élevé dans le sein d'une chaste héroïne, je n'ai point de son sang démenti l'origine. Pité, estimé sage entre tous les humains, daigna m'instruire encore au sortir de ses mains. Je ne veux point me peindre avec trop d'avantage. Mais si quelque vertu m'est tombée en partage, Seigneur, je crois surtout avoir fait éclater la haine des forfaits qu'on ose m'imputer. C'est par là qu'Hippolyte est connu dans la Grèce. J'ai poussé la vertu jusque à la rudesse. On sait de mes chagrins l'inflexible rigueur. Le jour n'est pas plus pur que le fond de mon cœur. Et l'on veut qu'Hippolyte ait pris d'un feu profane. Oui, c'est ce même orgueil lâche qui te condamne. Je vois de tes froideurs le principe odieux. Phèdre seul charmait tes impudiques yeux. Et pour tout autre objet, ton âme indifférente dédaignait de brûler d'une flamme innocente. Non, mon père. Ce cœur, c'est trop vous le scellez la pointe d'un chaste amour, dédaigné de brûler. Je confesse à vos pieds ma véritable offense. J'aime, il est vrai, malgré votre défense. Par ici, à ces lois, tiens, les bœufs asservis. La fille de Palante a vaincu votre fils. Je l'adore. Et mon âme à vos ordres rebelles ne peut ni soupirer ni brûler que pour elle. Tu l'aimes? Ciel. Mais non, l'artifice est grossier. Tu te fais un criminel pour te justifier. Seigneur, depuis 6 mois, je l'ai dit, et je l'aime. Je venais en tremblant vous le dire à vous-même. Quoi? De votre erreur, rien ne vous peut tirer. Par quel affreux serment faut-il vous rassurer? Que la terre, le ciel, que toute la nature... Toujours les scélérats ont recours au parjure. Cesse, et m'épargne un important discours si ta fausse vertu n'a point d'autre secours. Elle vous paraît fausse et pleine d'artifice. Phèdre au fond de son cœur ne rend plus de justice. Non! Que ton impudence excite mon courroux. Quel temps à mon exil? Quel lieu prescrivez-vous? Si se tue par-delà les colonnes d'Alcide, je me parais encore trop voisin d'un perfide. Chargé du crime affreux dont vous me soupçonnez, quels amis me plaindront quand vous m'abandonnez? Va chercher des amis dont l'estime funeste honore l'adultère, applaudissent à l'inceste, des traîtres, des ingrats sans honneur et sans loi, dignes de protéger un méchant tel que toi. Vous me parlez toujours d'inceste et d'adultère. Je me tais. Cependant, Phèdre sort d'une mère. Phèdre est d'un sang, Seigneur, vous le savez trop bien, de toutes ces erreurs, plus remplies que les miens. Quoi? Ta rage, mes yeux perdent toute retenue. Pour la dernière fois, ose-toi de ma vue. Sors, traître. N'attends pas qu'un père furieux te fasse avec opprobre arracher de ces lieux. Misérable, tu causes à ta perte infaillible. Neptune, dans le fleuve au Dieu même terrible, m'a donné sa parole et va l'exécuter. Un Dieu vengeur te suit, tu ne peux l'éviter. Je t'aimais et je sens que malgré tes offenses, mes entrailles pour toi se troublent par avance. Mais à te condamner, tu m'as trop engagé. Jamais père, en effet, fut-il plus outragé. Juste Dieu qui voyait la douleur qui m'accable. Ai-je pu mettre au jour un enfant si coupable? Seigneur, je viens à vous plein gueule, juste et froid. Votre voix redoutable a passé jusqu'à moi.
Je crains qu'un prompt effet n'ait suivi la menace. S'il en est pas encore épargné votre race, respectez votre sang. J'ose vous en prier. Sauvez-moi de l'horreur de l'entendre crier. Ne me préparez pas la douleur éternelle de l'avoir fait répandre dans la main paternelle. Non, madame. En mon sang, ma main n'a point trempé. Mais l'ingrat, toutefois, ne m'est point échappé. Une immortelle main de sa perte est chargée. Neptune me la doit, et vous serez vengé. Neptune vous la doit? Quoi, vous vous irritez? Quoi, craignez-vous déjà qu'il me soit écouté? Joignez-vous bien plutôt à mes vœux légitimes. Dans toute leur noirceur, repassez-moi ce crime. Échauffez mes transports trop lents, trop retenus. Tous ces crimes encore ne vous sont pas connus. Sa fureur contre vous se répand en injures. Votre bouche, dit-il, est pleine d'imposture. Il soutient, car ici, à son cœur, à sa foi, qu'il l'aime. Quoi, Seigneur? Il l'a dit devant moi. Mais je sais rejeter un frivole artifice. Espérons de Neptune une prompte justice. Je vais moi-même encore, au pied de ces autels, le presser d'accomplir ses serments immortels. Il sort. Quelle nouvelle a frappé mon oreille? Quel feu mal étouffé dans mon cœur se réveille? Quel coup de foudre! Oh ciel! Quelle funeste vie! Je volais tout entier au secours de son fils, et m'arrachant des bras des nonnes épouvantées, je cédais au remords dont j'étais tourmenté. Qui sait même où m'allait porter ce repentir? Peut-être à m'accuser j'aurais pu consentir. Peut-être si la voix ne m'eût été coupée, l'affreuse vérité me serait échappée. Hippolyte est sensible et ne sent rien pour moi. Aricie a son cœur, Aricie a sa foi. Adieu. Et lorsqu'à mes voeux, l'ingrate inexorable s'armait d'un œil si fier, d'un front si redoutable, je pensais qu'à l'amour son cœur toujours fermé fût contre tout mon sexe également armé. Une autre, cependant, a fléchi son audace. Devant ses yeux cruels, une autre a trouvé grâce. Peut-être a-t-il un cœur facile à s'attendrir. Je suis le seul objet qu'il ne saurait souffrir. Et je me chargerai du soin de le défendre. Cher Amal, sais-tu ce que je viens d'apprendre? Non, mais je viens tremblante à ne vous point mentir. J'ai pâli du dessein qui vous a fait sortir. J'ai craint une fureur à vous-même fatale. Madame, qui l'eût cru? J'avais une rivale. Comment? Hippolyte, mais je n'en puis douter. Ce farouche ennemi qu'on ne pouvait dompter, qu'offensait le respect, qu'importunait la plainte, ce tigre que jamais je n'abordais sans crainte, soumis, apprivoisé, reconnaît un vainqueur. Aricie a trouvé le chemin de son cœur. Aricie? Ah, douleur non encore éprouvée! À quel nouveau tourment je me suis réservé! Tout ce que j'ai souffert
mes craintes, mes transports, la fureur de mes feux, l'horreur de mes remords, et d'un refus cruel, insupportable, injure, n'était qu'un faible essai du tourment que j'endure. Ils s'aiment. Et par quel charme ont-ils trompé mes yeux? Comment se sont-ils vus? Depuis quand? Dans quel lieu? Qui le savait? Pourquoi les ai-tu séduire? De leur furtive ardeur ne pouvais-tu m'instruire? Les a-t-on vus souvent se parler? Se chercher? Dans le fond des forêts, allaient-ils se cacher? Hélas, ils se voyaient avec pleine licence. Le ciel de leurs soupirs approuvait l'innocence. Ils suivaient sans remords leur penchant amoureux. Tous les jours se levaient clairs et sereins pour eux. Et moi, triste rebut de la nature entière, je me cachais au jour, je fuyais la lumière. La mort est le seul Dieu que j'osais implorer. J'attendais le moment où j'allais expirer, me nourrissant de fiel, de larmes abreuvées, encore dans mon malheur de trop près observé. Je n'osais dans mes pleurs me noyer à loisir. Je goûtais en tremblant ce funeste plaisir. Et sous un front serein, déguisant mes alarmes, il fallait bien souvent me priver de mes larmes. Quels fruits recevront-ils de leurs vaines amours? Ils ne se verront plus. Ils s'aimeront toujours. Au moment que je parle, ah, mortel. Si de mes pleurs méprisant le pouvoir, vous consentez sans peine à ne me plus revoir, partez, séparez-vous de la triste Aricie. Mais du moins en partant, assurez votre vie. Défendez votre honneur d'un reproche honteux et forcez votre père à révoquer ses vœux. Il en est temps encore. Pourquoi? Par quel caprice laissez-vous le champ libre à votre accusatrice? Éclaircissez, taisez. Et que n'ai-je point dit? Ai-je dû mettre au jour l'opprobre de son lit? Devais-je, en lui faisant un récit trop sincère d'une indigne rougeur, couvrir le front d'un père? Vous seul avez percé ce mystère, ô Dieu. Mon cœur, pour s'épancher, n'a que vous et les dieux. Sortez de l'esclavage où vous êtes réduite. Osez me suivre. Osez accompagner ma fuite. Arrachez-vous d'un lieu funeste et profané où la vertu respire un air empoisonné. Profitez pour cacher votre prompte retraite de la confusion que ma disgrâce y jette. Je vous puis de la fuite assurer les moyens. Vous n'avez jusqu'ici de garde que les miens. De puissants défenseurs prendront notre querelle. Argos nous tend les bras et Sparte nous appelle. À nos amis communs portons nos justes cris. Ne souffrons pas que Phèdre, rassemblant nos débris, du trône paternel nous chasse l'un et l'autre et promette à son fils ma dépouille et la vôtre. L'occasion est belle, il la faut embrasser. Quelle peur vous retient? Vous semblez balancé. Votre seul intérêt m'inspire cette audace. Quand je suis tout de feu, d'où vous vient cette glace? Sur les pas de Bagny, craignez-vous de marcher? Hélas, qu'un tel exil, Seigneur, me serait cher. Dans quel ravissement à votre sort lié du reste des mortels je vivrais oublié. Mais n'étant point unis par un lien si doux, me puis-je, avec honneur, dévoter avec vous? Je sais que sans blesser l'honneur le plus sévère, je me puis affranchir des mains de votre père. Ce n'est point m'arracher du sein de mes parents. Et la fuite est permise à qui fuit ce tyran. Mais vous m'aimez, Seigneur, et ma gloire à la ramée. Non, non. J'ai trop de soin de votre renommée.
Un plus noble dessein m'amène devant vous. Fuyez vos ennemis et suivez votre époux. Le roi vient. Fuyez, prince, et partez promptement. Pour cacher mon départ, je demeure un moment. Allez. Et laissez-moi quelques fidèles guides qui conduisent vers vous ma démarche timide. Dieux, éclairez mon trou. Et daignez à mes yeux montrer la vérité que je cherche en ces lieux. Songe à tout, chère Isabelle, et sois prête à la fuite. Vous changez de couleur et semblez interdite, madame. Que faisait Hippolyte en ce lieu? Seigneur, il me disait un éternel adieu. Vos yeux ont su dompter ce rebelle courage, et ces premiers soupirs sont votre heureux ouvrage. Seigneur, je ne vous puis nier la vérité. De votre injuste haine, il n'a pas hérité. Il ne me traitait point comme une criminelle. J'entends. Il vous jurait un amour éternel. Ne vous assurez point sur ce cœur inconstant, car à d'autres que vous, il en jurait autant. Oui, Seigneur. Vous deviez le rendre moins volage. Comment souffriez-vous cet horrible partage? Et comment souffrez-vous que d'horribles discours d'une si belle vie osent noircir le cours? Avez-vous de son cœur si peu de connaissance? Discernez-vous si mal le crime et l'innocence? Faut-il qu'à vos yeux seuls un nuage odieux dérode sa vertu qui brille à tous les yeux? Oh, c'est trop le livrer à des langues perfides. Cessez. Repentez-vous de vos vœux homicides. Craignez, Seigneur. Craignez que le ciel rigoureux ne vous haïsse assez pour exaucer vos vœux. Souvent dans sa colère, il reçoit nos victimes. Ses présences sont souvent la peine de nos crimes. Non! Vous voulez en vain couvrir son attentat. Votre amour vous aveugle en faveur de l'ingrat. Mais j'en crois des témoins certains, irréprochables. J'ai vu couler des larmes véritables. Prenez garde, Seigneur. Vos invincibles mains de monstres sans nombre affranchissent les humains. Mais tout n'est pas détruit. Et vous en laissez vivre un. Votre fils, Seigneur, me défend de poursuivre. Instruite du respect qu'il veut vous conserver, je l'affligerais trop si j'osais achever. J'imite sa pudeur et fuis votre présence pour n'être pas forcé à rompre le silence. Quelle est donc sa pensée, et que cache un discours commencé tant de fois, interrompu toujours? Veulent-ils m'éblouir par une feinte vaine? Sont-ils d'accord tous deux pour me mettre à la gêne? Mais moi-même, malgré ma sévère rigueur, quelle plaintive voix crie au fond de mon cœur. Une pitié secrète et m'afflige et m'étonne. Une seconde fois, interrogeons Zénon, je veux de tous les crimes être mieux éclairci. Garde! Qu'un homme sorte et vienne seul ici. J'ignore le projet que la reine médite, Seigneur. Mais je crains tout du transport qu'il agite. Un mortel désespoir sur son visage est peint. La pâleur de la mort est déjà sur son teint. Déjà de sa présence avec honte chassée. Dans la profonde mer, Hénon s'est lancé. On ne sait point d'où part ce dessein furieux. Et les flots pour jamais l'ont ravi à nos yeux. Qu'entends? Son trépas n'a point calmé la reine. Le trouble semble croître en son âme incertaine. Quelquefois, pour flatter ses secrètes douleurs, elle prend ses enfants et les baigne de pleurs. Et soudain, renonçant à l'amour maternel, sa main avec horreur les repousse loin d'elle. Elle porte au hasard ses pas irrésolus. Son œil tout égaré ne nous reconnaît plus. Elle a 3 fois écrit, et changeant de pensée, 3 fois elle a rompu sa lettre commencée. Daignez la voir, Seigneur. Daignez la secourir. Ô ciel! Elle en est morte! Et Phèdre veut mourir! Qu'on rappelle mon fils! Qu'il
Ne précipite point tes funestes bienfaits, Neptune. J'aime mieux n'être exaucé jamais. J'ai peut-être trop cru des témoins peu fidèles, et j'ai trop tôt vers toi levé mes mains cruelles. Oh, de quel désespoir mes vœux seraient suivis. Théramène, laisse-toi. Qu'as-tu fait de mon fils? Je te l'ai confié dès l'âge le plus tendre. Mais d'où naissent les pleurs que je te vois répandre? Que fait mon fils? Aux soins tardifs et superflus, inutile tendresse. Hippolyte n'est plus. Mon Dieu! J'ai vu des mortels périr le plus aimable, et j'ose dire encore, Seigneur, le moins coupable. Mon fils n'est plus. Et quoi? Quand je lui tends les bras, les dieux impatients ont hâté son trépas. Quel coup me l'a ravi! Quelle foudre soudaine! À peine nous sortions des portes de Trézène, il était sur son char. Ses gardes affligés imitaient son silence autour de lui rangé. Il suivait, tout pensif, le chemin de Mycène. Sa main, sur ses chevaux, laissait flotter les rênes. Ces superbes coursiers qu'on voyait autrefois pleins d'une ardeur si noble obéir à sa voix, l'œil morne maintenant et la tête baissée semblaient se conformer à sa triste pensée. Un effroyable cri sorti du fond des flots, des airs en ce moment a troublé le repos, et du sein de la terre une voix formidable répond en gémissant à ce cri redoutable. Jusqu'au fond de nos cœurs notre sang s'est glacé. Des coursiers attentifs, le crin s'est hérissé. Cependant, sur le dos de la plaine liquide s'élève à gros bouillons une montagne humide. L'onde approche, se brise et vomit à nos yeux parmi des flots d'écume un monstre furieux. Son front large est armé de cornes menaçantes, tout son corps est couvert d'écailles jaunissantes. Indomptable taureau, dragon impétueux, sa croupe se recourbe en repli tortueux. Ses longs mugissements font trembler le rivage. Le ciel avec horreur voit ce monstre sauvage. La terre s'en émeut. L'air en est infecté, le flot qui l'apporta recule épouvanté, tout fuit, et sans s'armer d'un courage inutile, dans le temple voisin chacun cherche un asile. Hippolyte, lui seul, digne fils d'un héros, arrête ses coursiers, saisit ses javelots, pousse au monstre et d'un dard lancé d'une main sûre. Il lui fait dans le flanc une large blessure. De rage et de douleur, le monstre bondissant vient au pied des chevaux tomber en mugissant, se roule et leur présente une gueule enflammée qui les couvre de feu, de sang et de fumée. La frayeur les emporte et sourds à cette fois, ils ne connaissent plus ni le frein ni la voix. En efforts impuissants, leur maître se consume. Ils rougissent le mort d'une sanglante écume. On dit qu'on a vu même en ce désordre affreux un dieu qui d'aiguillons pressait leurs flancs poudreux. À travers les rochers, la peur les précipite, les cieux crient et se rompent. L'intrépide Hippolyte voit voler en éclats tout son char fracassé. Dans les rênes, lui-même, il tombe embarrassé. Excusez ma douleur. Cette image cruelle sera pour moi de pleurs une source éternelle. J'ai vu, Seigneur, j'ai vu votre malheureux fils traîné par les chevaux que sa main a nourris. Il veut les rappeler et sa voix les effraie. Il court, tout son corps n'est bientôt qu'une plaie. De nos cris douloureux la plaine retentit.
Leur fougue impétueuse enfin se ralentit, ils s'arrêtent, non loin de ces tombeaux antiques où des rois, ces aïeux, sont les froides reliques. J'y cours en gémissant et sa garde me suit. De son généreux sang la trace nous conduit, les rochers en sont teints. Les ronces dégoûtantes portent de ses cheveux les dépouilles sanglantes. J'arrive, je l'appelle et me tend dans la main. Il ouvre un œil mourant qu'il referme soudain. Le ciel, dit-il, m'arrache une innocente vie. Prends soin, après ma mort, de la triste Aricie. Cher ami, si mon père un jour désabusé plaint le malheur d'un fils faussement accusé, pour apaiser mon sang et mon ombre plaintive, dis-lui qu'avec douceur il traite sa captive, qu'il lui rende. À ce mot, ce héros expiré n'a laissé dans mes bras qu'un corps défiguré, triste objet où des dieux triomphe la colère, et que méconnaîtrait l'œil même de son père. Oh. Mon fils, cher espoir que je me suis ravi, inexorable Dieu qui m'avait trop servi, à quel mortel regret ma vie est réservée. La timide Aricie est alors arrivée, elle venait, Seigneur, fuyant votre courroux, à la face des dieux l'accepter pour époux. Elle approche, elle voit l'herbe rouge et fumante, elle voit quel objet pour les yeux d'une amante. Hippolyte étendu sans forme et sans couleur. Elle veut quelque temps douter de son malheur, et ne connaissant plus ce héros qu'elle adore, elle voit Hippolyte et le demande encore, mais trop sûr à la fin qu'il est devant ses yeux. Par un triste regard elle accuse les dieux, et froide, gémissante et presque inanimée, au pied de son amant, elle tombe pâmée. Ismène est auprès d'elle, Ismène, tout en pleurs, la rappelle à la vie, ou plutôt aux douleurs. Et moi, je suis venu, détestant la lumière, vous dire d'un héros la volonté dernière, et m'acquitter, Seigneur, du malheureux emploi dont son cœur expirant s'est reposé sur moi. Mais j'aperçois venir sa mortelle ennemie. Eh bien, vous triomphez, et mon fils est sans vie. Ah, que j'ai lieu de craindre, et qu'un cruel soupçon l'excusant dans mon cœur, m'alarme avec raison. Mais madame, il est mort. Prenez votre victime, jouissez de sa peine, injuste ou légitime. Je consens que mes yeux soient toujours abusés, je le crois criminel, puisque vous l'accusez. Son trépas à mes pleurs offre assez de matière, sans que j'aille chercher d'odieuses lumières, qui ne pouvant le rendre à ma juste douleur, peut-être ne ferait qu'accroître mon malheur. Laissez-moi, loin de vous et loin de ce rivage, de mon fils déchiré fuir la sanglante image. Confus, persécuté d'un mortel souvenir,
De l'univers entier, je voudrais me bannir. Tout semble s'élever contre mon injustice. L'éclat de mon nom même augmente mon supplice. Moins connu des mortels, je me cacherai mieux. Je hais jusqu'aux soins dont m'honorent les dieux. Je m'en vais pleurer leur faveur meurtrière, sans plus les fatiguer d'inutiles prières. Quoi qu'ils fissent pour moi, leur funeste bonté ne me saurait payer de ce qu'ils m'ont ôté. Non, Thésée, il faut rompre un injuste silence. Il faut à votre fils rendre son innocence. Il n'était point coupable. Père infortuné, et c'est sur votre foi que je l'ai condamné. Cruel! Pensez-vous être assez excusé? Les moments me sont chers. Écoutez-moi, Thésée. C'est moi qui, sur ce fils chaste et respectueux, osais jeter un œil profane, incestueux. Le ciel mit dans mon sein une flamme funeste. La détestable Hénone a conduit tout le reste. Et la crainte qu'Hippolyte, instruit de ma fureur, ne découvrit un feu qui lui faisait horreur. La perfide, abusant de ma faiblesse extrême, s'est hâtée à vos yeux de l'accuser lui-même. Elle s'en est punie, et fuyant mon courroux, a cherché dans les flots un supplice trop doux. Le fer aurait déjà tranché ma destinée, mais je laissais gémir la vertu soupçonnée. J'ai voulu, devant vous exposant mes remords, par un chemin plus lent descendre chez les morts. J'ai pris, j'ai fait couler dans mes brûlantes veines un poison que Médée apporta dans Athènes. Déjà, jusqu'à mon cœur, le venin parvenu. Dans ce cœur expirant, jette un froid inconnu. Déjà, je ne vois plus qu'à travers un nuage, et le ciel, et l'époux que ma présence outrage, et la mort, à mes yeux dérobant la clarté, rend toujours qu'il souillait toute sa pureté. Elle expire, Seigneur. D'une action si noire que ne peut avec elle expirer la mémoire. Allons, de mon erreur, hélas, trop éclaircie, mêler nos pleurs au sang de mon malheureux fils. Allons, de ce cher fils, embrasser ce qui reste, expier la fureur d'un vœu que je déteste. Rendons-lui les honneurs qu'il a trop mérités, et pour mieux apaiser ses mânes irrités, que malgré les complots d'une injuste famille, son amante, aujourd'hui, me tienne lieu de fille.
Théâtre et Université, Phèdre de Jean Racine, une émission de Philippe Deschartres, présentation Marcel Giraudet, réalisation Éléonore Kramer, avec Maria Cazares dans le rôle de Phèdre, Alain Cuny dans celui de Thésée, Jean Villard Théramène, Roger Molien Hippolyte, Lucienne Lemarchand Énone, Simone Bouchateau Aricie, Clotilde Johanneau Ismène, une mise en scène de Jean Villard. C'était une retransmission donc du Théâtre National Populaire de Chaillot, première diffusion sur la chaîne nationale de la RTF le 29 janvier 1958.